en proie aux soifs spirituelles, j'errais par le désert sans vie. Or un séraphin à six ailes sur mon obscur chemin surgit. Ses doigts légers ainsi qu'un songe jusqu'à mes pupilles s'allongent. Elle s'éveille, dilatée, comme chez l'aigle épouvanté. Et mes oreilles qui l'effleurent se peuplent de sons, de rumeurs. Et j'entends le cœur du ciel battre. Et sur les monts l'ange au vol clair, et les reptiles sous la mer, et le vignoble aux plaines croître. Et vers mes lèvres il s'incline, il arrache ma langue indigne, et frivole et pétrie d'astuces, et de sa dextre en sang il glisse le dard du serpent plus sagace, jusqu'en ma bouche qui se glace. Et plongeant son glaive en ma gorge, il extirpe mon cœur tremblant, puis la plaie béante, il la gorge d'un brasier rouge et flambant. Comme un mort gisant sur le sable, j'entends soudain Dieu qui me parle. Debout, écoute et vois, prophète. Fais respecter l'ordre divin. Parcours pays et mer et jette le feu du Verbe au cœur humain.